Gotarera chinsemo chiaito chi'emitandao, Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwanchi omorigereria o Ndisi TV naende oyo nomokubi onde twachakire, omokubi omuya bw'oko konya gokoinyoria naki yaya binto mbiri buya, ng'ai abiachire bobe, abanto bebire ekegusii kiabo, abanto bebire chingencho chiabo, mpaka ekweba okwo kwaretire amakweri. Ing'a abwo kare. Ekero omonto agaakirwe namache, akure ero mogoteba ng'a omonto oakirwe enkoba, takaremerwa boina atindekwe, iga are gotubwa ne chintinde, gakure abwo bamotiga oo. Lakini rero, abanto bachenchire, basaririe ekemira, egere naki aroro ebinto biasarekire aa, mpaka rire rikare goonchoka rigari koira abanto. Igo amang'ana aria amakoro nabwate engencho yaye. Naki ekogera Ndisi TV, obwansu bw'omogusii, egokoretera ebinto etere naki takwebeke, eke egochi koreta ama amakweri are engencho eye, eke egokoreta aya. Ekero omonto aakirwe na amache, igo are gotindekwa na ase ogotubwa, igo okure. Egere na egesiomba eki nkenya kobwatia ororeria orwo bw'omonto bw'amache, eyio na ensemo eyemo. Bono ngochia gokwanera tore naki Inee, abwo kare omonto ngokwa arenge? Naende inchache egaika engaki y'obokare obwo, tokanyora ng'a ekero omonto akure, ekero batagete kobeka eimanyereri naki ngochia aa omonto akwete, ebakobeka ritoke, nki kia engencho yaye nereri eye? Na nekero omonto akure, ritoke na omogaka gose omong'ina, aa ase omochie oye. Naki are koene, ng'aki are koenigwa? Bono tiga torakwane naki omonto omonene okure abagaaka. Nabo ogokwana erieta riao, bwemanyekani, alafu noyo akwane erieta riaye tomanye gokunama eng'ana eye naki ekero omonto omonene akure, naki akoenigwa, naki omonyoba bwa okomoenia okoba, gose orenge abwo kare. Eh, mbuya mono omotangasaji, eh, naende omobugia ebiita, Siko, inche nkorokwa Danieli noyomigiro korwa ikuruma aaria. Mbuya mono omoraria oyotoreteire eriogi eria korwa Ndisi goetera ase ekeramoki maiso. Ase amarieta ane nkorokwa Aroni Orina, oyomoyie oinde, seito igaa Nyansakia rogoro, aiga Mboking'oina. Aiga ase oyominto atoreteire eriogi eri togokwanera korwa Ndisi TV aa mboking'oina tore. Mbuya mono sana, mbuya mono ase amarieta. Bono tiga torakuname eng'ana eye ng'aki abwo kare omonto ngokwa arenge, naende amang'ana nare gokorwa nonya endagera nkoba chiarenge oo ng'aki abanto bare ko gokora ebinto biabo, ekero oito omogaka akure, gose omong'ina akure. Bono twarwakwanera igoro ya ya omonto omonene. Ribaga eri neriao karatochake ringo omwaka. Inche Danieli nabatebia noyomigiro, omonto kare omonene gakure, onye nomogaka ore bwoye, ore nabakungu goetania oyomo, nigo omokere omonto arenge koriera emuru mwaye are mwaye, oria onde takorwa nyomba eria mwaye ache mwa omokungu onde, nabo akona kobera mwaye. mpaka omogaka oye niigwe. Naende kare barenge gokobania egento nkere kiare korokwa ogokobania, bare kobeka chianga gose naki, chigoonchoranwa, babeka onye na omogaka osirire, abang'ina aba baye nabo bagoonchorana chianga, mpaka naende bagenda babeka nyomba ebinto biagoro bia biaturekwa, ebinto biaturekwa, bionsi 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 biria bikorosia, ekiagera endagera kare. Omonto gakure inche are korugwa omochie oyio, omochie oyio tori kobekwa riogi, ng'a nkoruga bare, iga bagotiga bono bakona korenterwa korwa emechie emeao, obokima bokorua barenterwa. Naende omogaka oyo bono ekero akwete, iga agotindekwa goteneine okorwa maate origereretie gochia rogoro, omorango oye oyo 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 boronge gocha, omogaka oyo tari gotindekwa gocha, iga agosokigwa gochia moino omora omorango oria ogesaku, oria origereretie moino, otindekwa gocha maate ensemo eye ekona ya enyomba maate iga iga. Na omong'ina onye na omong'ina okwete, iga akorusigwa nyomba aria ekero ako akoirwa korara, iga akoirwa nyomba ime aa, enyomba ya kabere, omanya gosokigwa riria embera yarosigwe, orentwe oetigwe omorango oyo maate, nere otindekwe gochia moino iga iga ase okoboko okwo. Rero iga abanto bakare gotindekwa bosa igo batebire ng'a yaya ng'a bono twabeire aba abakristo, ng'a ntori gotindeka. Na omogaka ekero akwete egento natiga korwa magega aa, egechuri nkobunwa kiarenge. Omonto oria okorina igoro aria okobuna egechuri, nere abagaka barigereria ensemo aa bateba ng'a buna kwarina abwo egechuri, okobuna, nere okochia nyomba aa okomochia nyomba, bono baba nere onye taranyora abana, omochie omoe abana. Igo bono omogusii iga abwate amang'ana amakong'u arenge amaya. Tari rero abanto bakogenda echiiro, abanto bagenda gochia miruka, bagenda gochia marania, basaria ebinto ororo bono noo akorusia omwana. Omwana omonto ore kobua omwana na omonto omanyekanete. Ogotinda kobwata monwa ake iga, Eh. orambere amate, tiga nakobua gwakwana ebinto ebinene iga abwo bibere bigokumi sana, bitakeire obigorere ekiagera abanto bagotegerera, mbaro bagoteire America bare abagusii, bakorigereria bakobuna nki eki bono aminete. Bateba ng'a ekero omogaka akure, ogokobani nkwarenge oo. Ogokobania oko, enchera naigwe ogotaete goteba gose gwakebeka, ng'a onye kanyuome kanyuomete abakungu abange, naende netoka noyomo orenge, tare kobeka yanga boronge, eyanga akoyeonchora oyebeka keonchorane, yaani korwa ime aba korwa isiko. Egoti y'omogaka Okwo nakwo obeka. ogokobania. Eh. Nonye na egoti y'omogaka oyio Oonchora akoyebeka, korwa isiko. oyebeka ko yaani Obeka isiko korwa ime. naba ime naro akoba korwa isiko. Eh. Okwo nakwo ogokobania aye omwancha omorigereria onde ase etibi. Naende nakwane egento kende ndatagokebeke buya. Ng'a ebinto mbire nyomba aa, onye gose nenyongo yare kobekwa amache, iga egonchorwe euramigwe erigererie inse. Erigererie inse. Igo bono nki yare komina? Igo kera egento gose chinyongo chioka. Enyongo eye, ebinto bionsi bire omochie oyo bw'omogaka oyo ime aa, ebigoturekwa. Igo nonya Ekero- ritimo eri riatenenire rigoro Eh, rikorugia rigochi inse. Ekero riria aga- atindekirwe arure, ekero atindekirwe, Ehe. bono abanto ngocha bare abare bamwabo ba- bamwabo, bamanya koingira abanto baria omosomo iga etuki ng'a Ekero bono atindekirwe? omogiro, eh bono bagotindeka bak- bakogira bagiri baria bande omogiro, egento kiare korokwa omogiro, ba- ba- baingira etuki emesia iga goeta. Bamanya gocha ba- baita baitegoree. Bamanya gotureka baonchora ebinto biria biagororokigwa, kiamanya koba ogororokirie omogaka oria okwete aa, abanto bagororokirie buya, mbabegete ganto kande bakonywa ekwenda bori boria twateba, bagororokia ebinto biagororoka. Omonto nare okoboria naki bono gwatebire ogokobania, gwatebire ogo ase naende nare gwachia gwakuna ekegusii eke abwo kare ng'a. Ng'a omonto naro oo ore gochorwa, ng'a ere orina kera mochie kobuna egechuri, ekero egechuri nakerokio inki kiarenge gogosikana na omonto okwete. Ee, omotangasaji abwo kwaboria egento ekiya sana, egechuri eke ekero gekobunwa, echi ne chi indication, yaani ni nokororekana ng'a omogusii omosacha Nakwete ase omochie oyo, enyomba eye enene yabunwa, na enke chiria chionsi onye kabwate baria bande gochia moino, naende omonto onde omwao ochorwe nere ochia kobuna ororo. Igo Igo tari omo ore kobarenda atare omochie eyio onsi. Yaya, omonto kera omonto agochorwa achie kobuna enyomba buna buna achia ororo. Igo ekero togokerigereria keboime tokonyora ng'a okobuna oko kwa egechuri aria otorigereretie, Omogaka okure. ecommunity ng'a omogaka okure. Eh. Enamba ende ya kabere, Ing'a omoga omong'ina oyo otigara, goika aegwe omosacha onde omoao, ogochia koba ntenenera. Ee, abiare abanto. Eh, ah, onye abanto babiarire mochie oyio, achie kobiara abanto omochie oyio egesaku kebe oo. Naende twamanya konyora ng'a, ng'a nonye na emechie onye obwate abakungu sita, ng'a abare gochorwa abaa abao kera omonto buna ekiaye kwagachia kwagachia, timaeti ayio na amaoni ya omogaka oyo, tiang'o ndaigwe omogaka oyo ere nki agoteba. Ring'ana ndamente iga abwo, ase eira y'omogusii chinyomba buna chiare koagachwa chiabekwa ebichuria, nyomba teiyo y'omosacha yare koagachwa gechuri getaiyo. Goika egechuri kiare koba oo, yarorekana ng'a enyomba eyio omosacha naro oo. Pili, oyogocha kobuna egechuri ekio, noyore momura omwabo, nyagosira oyo osirire. Tai ng'a bonsi bare gocha barangerwe bachie kobuna ebichuria. Mwana tare kobuna gechuria, oyokobuna egechuri noyore momura omwabo o nyagosira. Na ekero achire iga aiga bono abunire egechuri eke, nyuma atarachia kobuna egechuri eke, ngoikaransa barenge barue amachiko, oyo osirire, oyo bono nere omogaka bw'enka eye, naende ebinto abwenerete gokora, nere okobuna egechuri eke, mpaka nonya na abanto bare iga abwo, Naende barie orierwe eira ng'a oyo buna are aa, mobase gokora moyega onde bwensi momotige isiko. Oyio gakoretwe nabanto bonsi, bamoaka ekeranya buna eng'ombe eria yare goakwa ekeranya eeri ng'a eye neeri ya geita. Bono nonya ne ring'ana agoikaransa gokwana abwo, iga agotegererwa buna omogaka bw'omochie, tari goserwa. Igo gekoba ng'a ataracha anto ogokwana ekiagera nere oagetwe ekeranya ore kobera omochie oyio, na moyega onde bwensi oyio orakorwe ataiyo. Bono ebinto binde bionsi pi narangerie abana aba omogaka oyo atiga, igo bakomoigwera. Batamoigwereti goika baragererigwe ekogera abe ekero bakwanete ring'ana mbarisimegete. Oyo nomoaku maguta. Ee, oyo nomoaku maguta mbamosimegete, bakamanya komotebia ng'a naye okobera aa. Na inwe motaigwereti omogaka oyo, bakamonyora okoragereria. Mbuya mono ase okwerera okuya okwo. Bono tiga torarane ensemo twakwanire igoro ya kobuna egechuri na amang'ana ya ogokobania. Omong'ina aba bakwereire twatebigwa bagokobania chianga babeka koruma abasiko. Bono nkoirana tore kare ebitinge mbiakabeire oo, omogaka oyo okure. Birobio nabo biare gotigwa igo buna bono ere sawa gose nabirobio ingo ingo ekiagera mbi mbiabwate ng'a ekero omokungu akonyuomwa kare enyangi eria, egetinga ekemo ekere ekere kia omokungu. Ekiare ko represent omokungu oyio omonyene, na ekende kia represent omosacha. Aro ng'aki orakwanere eng'ana eye? Igoro y'ebitinga omotangasachi igoro yo y'ekwenda eyio ebitinge, ebitinge biria ekero omogaka oria akure, iga bikobutorwa, mbiri gotigwa okogoro iga bikobutorwa ekiagera oria omonyene okorire egento ki eke, orure ororo, mbiare ko mbiare gotindekereria iga bikonachwa omanya gotindekwa. Naende riria ekero twateba ekwendi chianga echi chiakobanetigwe, bakogororokia, iga bagoonchora chianga bono babeke buya, naende egechuri keria keiranigwe ekeao aria igoro. Oo nkoirani barenge? Ee, nkoirani barenge ekeao, ee. Bono tiga to- tiga torerane ensemo ende ndaborie omogaka engaki ya abwo twasuka magega kabisa, lakini naende obokare mboro. Yaika engaki gete iga kare gochakera ekare gete, kwanyora ng'a omonto okure for example onye ense itari egetongokoro, yaika ng'a ekero abanto bakogenda gochia omochie onye mbayomanyeti, ritoke risimekire ribekeire egetambaa ekebadiri, inki gekogera batari konacha mote onde bwensi, okobekwa obe ekemanyererio. Nanya korora ng'a babegete mote moao. Mbuya mono omoraria, egento kende nkere abwo oyominto migiro. are komenta naende onye onye takementeti tiga ande ngoda Nabo okementa, arakementa. ementa. Omogaka oyo nyagosira omochie iga iga, ekero asirire, rituko erio akoenigwa, abako mbarenge gocha oo. Abako? Eeh. Aba rero mogoteba ng'a abako gakwana, Eeh, ng'a kare abako mbare gocha ogocha mbare ogocha gocha. kwanza mbari gocha. Mbari gocha. Inki esababu yare kogera batare gocha erio akoenigwa? Eeh. Omosubati oyo bono omogaka oye asira, iga ekobaneti, gose iga ekobaneti. Oyo bakoenia, mbari komoenia obegete chianga. Kwanyigure? Kare erio. Ee, kare erio, mbare komoenia obegete chianga. Na aba bakomoenia, mbare kobeka yanga. Bono Wow. abakoo mbarenge gocha bache korigereria Ogetirianda. Abogetirianda obo. bw'abanto aba. Ehe. Igo nabo yarenge igo kare. Ee, nabo yarenge igo. Agotindekwa atebeti yanga, aba bakorema oboina mbosa bare. Ee, mbosa bare. Aya nomong'ina oyo nere bono, oyo nere okwereire, Mbosa are. nere mbosa are. Aya mwateba nabegete chianga kinya akobaneti. Akobaneti igo bono. Obogetirianda nabwo bore Obogetirianda obonge. nabwo bore obonge. Bono kiamanya koba ng'a bono bakomba agocha iga iga, Bache korora. bache korora. Ehe. Oenigwa. Mambia aye bono bamanya gocha eburu, ekero bono oyo nyagosira aenigwe, bamanya gocha eburu mambia. Abako bono bacha gotata amang'ana, eteni inche arenge aa, ng'aki togokora toyenyore, gose gento gete nkebwenerete gokorekana iga na iga na iga na iga. Aratigeire igo. Ye eburu. Eburu Karakwane nangwe igoro y'eburu anyuete ase abwo naro nabwate amang'ana amakong'u. Kare namaene boiri mbare gocha, bairi bande bonsi mbari gocha, abagocha gocha mambia, naende eburu. Mambia nario bono eri eri bakomoenia mbari gokaransa nkwana nchiyo. Bagocha gocha riria mambia, nario abanto bono bakaransete, nario bono bagocha banyarebe omogaka anyarebe kwana ekero bamoe bamoeneti igoro, eyio ekorokwa eburu bono. Bono ebinto biakororogete botuko, omwagina baria omong'ina oria abegete chianga bono buya chiaye. Aye oria otorigeretie DCTV botambe nabo ngokweresa mointo gichana ng'aki amang'ana nara. Naende onye gotagete komanya ekegusii, kera rituko ria Aramisi koansera ensemo na enusu, soa ase etelevishoni ya DCTV bweigwere amang'ana. Kwaigure buna amang'ana agocha abwo ng'a kare ng'aki yare, naende inche abwate esababu yaye. Igwa, rero abanto rituko rikorokwa rinene ri'amatanga, ndiriria omonto ago agotindekwa, eyio etarenge ibo kare, ekiagera amang'ana naro are gokorwa atatekeiri abageni bamanye. gose abanto ba isiko batari b'omochie oyio. Bono rero, rero amatuko aya, eyaire ng'aki, rituko riria akoenigwa, nario nario abairi bagocha abasani, ntomanya ng'aki gose naki kianche kere siku hizi okorora abanto bagoakana chikobi engaki ya amatanga ntomanya. Lakini bono, kare bagoteba ng'a riria aenigwe mambia aye. Nario abanto bare gocha abairi bonsi, naende manya iga, aye oria ondigeretie. Ekero bagocha abairi bonsi, oinyore ng'aki omogusii nasigete chiombe mono, nachio echio chiare koretwa buna omoiri, chiacha korera. Egento ekio mokemanyete kero? Karagekwanera ang'o? Chiombe chiare koretwa. Nachio chiatara oboira Chiombe kabisa. bori chikorera, tware gotema chiombe. Nkorera chiaenge boronge Chiombe gose? chikorera amariga. Amariga Chikorera boronge. amariga bori. Chimanyete embera bori chikorera amariga. Chiombe chiare korera. Chiombe chiria ebinto bia kare biarenge eng'encho eng'ao engiya, tekoreng'ana rero. Ne ritoke nkwaboria ritoke rigoro engiya kware rikobekwa aria ase Ee, moto onde nanya korora. a- ase omonto a- ase kwende ekoruerwa, eko bagochiera gochia omochie. Omonto oyo bono okure, eye nendagera, tari gocha koyeria rinde. Oo. Igo ritoke bakarora ng'a kara egento eke gwa- gwakebekire egento eke kiaraborigwe sana, ing'a mbagotuma otonde bwensi obekwe obekwe na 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 kemanyereri. Namanyete natabeka egento keria ekebariri ritoke ribekire oo, igo tayari bamanyire ng'a abwo omonto okwete. Kwamanya gokebeka ng'a ekero okorigereria ebinto bikorokwa chindagera chi'omogusii anchete buna ritoke eri, bakarora omogusii ng'a ritoke nari riranyare gotenena riorokigwe ng'a ng'a eye na endagera. Naki bono gakebeka ng'o? Endagera eye ye ritoke eri iga aiga buna yabekwa geita iga iga aa na omonto aka akwetera ora, naende ritoke eri bono buna riabekwa atari gocha korinyora rinde aria. Kwamogusi narenge omong'aini, igo mbare kobeka moto gose ensiaga ende orotenenigwe iga. Ritoke. Endagera. Endagera. Bakanyora ase pi chindagera chionsi pi mbagotenenia bando, mbagotenenia kiang'o, bagateba ng'a ritoke. Naki Ritoke. omonto oyo. Naende ntwakwana ng'aki enda ney'endagera, na endagera ney'enda. Igo ng'a ritoke erio twaribeka aa twariita, twaritonga kiagera ndikoretwa riche komera oo, erikobutorwa riato riabe riabekererwa oo, ing'a otigire endagera eye akarire. Igo bono onye nkwamanyete egento eki aye oria ondigereretie, manya ng'a tari moto onde bwensi ekero akobekwa ekemanyereri ng'a ngochia omonto akwete okobekwa oo, na endagera eyio omogusia achorete koba ritoke. Bono tiga ngotoinyore ensemo ende nkobori naki, aiga bono omoaka omonto okure aa, mwatebirie ebinto mbire bikoba mbori okogororokia inkoro ekiang'o. Monto onde bwensi ekero omogaka akure, mbanto bande bonsi bare gochorwa ng'a we kuja hapa iba rema embera gose, ntwabwate abanto barenge special. Bakorema embera, ntobwate abanto special ba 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 bakonyenya gose na embori ya okogorokia, gose na onde bwensi okareterwa rioka ng'a genda egasi. Riria kare abagaaka baria abanene abana babo, abana babo ba- ba- baisemoka omonto, abaise aba- aba- abana b'omonto oyo okwete, basinyete abana b'omonto oyo okwete iga abwo goeta. Nabwo barenge korema embeera, naende bare korusia chianga buna oyominto aye gote gotieka goteba, mbare gotindeka na yanga chiria bagotaarera, bono obo ng'a ekemira ng'a abase gochia gokwa. Naende riria bagotindeka bamotindekire, aba bagendererete korema engoro, omwana egesang'ani nkotomokia kiarenge na enyongo orooche, kiagenda koiyia amache. Naende nkeri korigereria magega, mpaka amache aria aike iga aka, atari korigereria magega. Amache aria naro ekero baria bamotindekire bakorire. Bakorenta aiga embera igoro batenene oo, besiara-siarere amagoro, ba- bakune-kune bosa iga Buna bakune. ogwesibia rende Buna iga. bono nogokunana, besibire batigire nonya nebibe binde biarenge esambi rinde chiria, bamanya kogenda gwesibia chinka buya. Karamenta ngoga abwo mwana. Eh, mbuya mono na inche naende ring'ana ndamente abwo, omogaka oyo gasirire, nyuma atarachia koenigwa, ntwabwate ab ntwabwate abachokoro, bachokoro ba omomura mbarenge oo. Aa omomura omochokoro omonene bwa omomura omochie aa, Ehe. ko omogaka oyo asire ore sokoro yaye. Nere orenge gocha otebwe ng'a yaye, mochokoro ee, naye ogoaka ekamago iga aria. Bworokigwe ng'a noo ngoaka ekamago aa, nyuma atarachia goaka ekamago, nkomogamba barenge ng'a tori goaka ekamago bosa, nkoegwa arenge eng'ombe. Bono, ekero baigwananire inki akoegwa, omanya kogenda otebigwe sokoro yao noo akoenigwa iga iga, bono obokombe obo ogoaka egekamago. Oake egekamago. Ekero bono aba bono abana bare omochie iga iga gose b'abaamate, bare ng'a nabana rende b'omochie, nabwo bakorema, ekero baremire, mbare gokwana buna riria kare buna bono bagokwana ng'a ng'ango ng'ango obokima obwo gocha iga iga ango ng'ango amarwa aywo gocha iga iga nsibe, ng'ereri ango esigari eywo gocha. Bono, igo bare gotindeka omogaka oyo bare kemumi. Gokwana nkwarengeo. Gokwana nkoiyo naende Ekero bakorema mbari gokwana. Mbari gokwana Mpaka bakore. bakirite ki mpaka bakore. Bono riria bakorire pi, riria bono baikire ng'a nkomoeni bare, naende komanyete iga omoraria, egento bare koruseria amoraba na egesero. Tari bokombe, bichiko ebi tari bro. bichiko ebi. Egesero. Na egesero. Na aba buna bono barenge korema, nabarobwo babegete egesena, mbabegete yanga. Basi, bono buna barenge koerania amaroba na egesero, na omoaka oyo bono ekero baikire ng'a bamoikirie, naende tari buna bono omonto gakure, ng'a kare esanduki, iga ase ogote timoroche ekieni ng'a oyo nyarebe. Riria iga are kobekwa okoboko kwaye ng'a ne okoboko kw'omosacha koria akorarera, nabo abekire kenge ekaika ibega. Tari gochia igoro iga. Tari gochia igoro iga buna bono arigeretie gochia igoro ng'a nere oyo ekieni naki eke, eke nigoro giacha goonchokera. Igoro Kare acha gokora kobeka- onye ore omosacha okorarera okwo okobo- okoboko kwao Okoboko kwao. gwokoria kwarara bogeka iga. Ee, kwarara bogeka iga. Basi kwamanya korwa orende, korwa igaa bamanya gokoerera riko ore bosa, aba mbosa bare babegete ebisena, bamanya gokobeka igaa iga, barwa rende ba egesero, ee egesero. Bamanya kobeka nse aiga, basaba koiraneria amaraba. Mbuya Naende mono sa egesero keria ehe. ekero mbatagete mara bachia ogoto, naende babeka egesero ogoto ng'a mara batachia ogoto. Mbuya mono sana omorigereria o DCTV, amang'ana aya nabo are amaya, naende agotoinyoria ebinto, ekiagera enchera enchire ense yasoire koba ebinto bigotutukana aa na aria, nabo onye nogotabwati richiko. Eye ekorokwa DCTV, omoroberio bwe ching'ekero chi'omogusii okoretwa na Papa Ziko the Bad, mosinto o Gichana, korwa bogitutu bwango koroka nyimbo. Igwa! Basi bono oria otorigereretie twachire omotimoko ake, tomanye kobwata eng'ana eye nengare ere mono, toyegarei tomanye naki naki yarenge abwo kare. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Gochia ase omwancho omorigereria bw'etivi ya Ndizi TV, mbuya mono ase ogotochora koba egetaseni kiao bwanchete. Toma eujumbe enka y'erieta Kuza gochia ase enamba 15601 obwatie amarago na gochora Ndizi TV koba egetaseni kiao gi'etivi ki'omwaka ase amameranio a Kuza Awards 2024. SMS eye teri konacha kende, boigo nabo ogoaka ekura yao goetera ase enchera y'omotandao o www.kuzaawards.co.ke. Peak Uniform and Sports Center nigo bakoroisia na koonia chianga buna chi T-shirt chiria chia round neck na chiria chia collar T-shirts. Nkonya bare chisweta, chishati chi'emekono emieng'e na chiria chi'emekono emetambe. Nkonya bare ebitambaa bi'okwara borere na biria bi'ogotuntuba emeito. Nkonya bare chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'engoyo y'amagoro amo neria ya netball. Nkonya bare chisocks, chijezi, chitai chie chisukuru ao ao. Ase boigo bagokora embroidery, nkoraisia bare chisweta ase bakobeka amariko, yaani labelling. Boigo nkoroisia bare na koonia chianga chia KMTC egati y'obokoreri bonde obonge. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building ime y'omochie o Kisii, ayio are ang'e ne supermarket ya Shifling, gose nabo ogoakera Ruth esimi goetera ase enamba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Naakong'u nabo ogosinywa mono ogochaka ase eng'encho ekwagenda nebirengererio ng'a nkomonyora ore aria, erinde okwane nere ng'a nemo, onye ogoiterera moche komo. Bono iso gagoitwa, nyoko buna agokwa, na omoke kwarenge. Nakorangeretie ngotebi iga ritang'ani omoremo ase endemero batigete aria ere mbuya ere, nonye abanto bakonya korisa-risia ororo, oboremo mbuya bore monto oyo obokunire. Igo oborimo mboro. Aye mokaya, ntete gokoboria naki tata, aye nendugu yane. Karatiga ang'o? Yaa. Omosike koratiga. Omanyete bono iga egekone nkoba kere aa. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwanchi omorigereria onde CCTV naende twachakire gokoreterera amang'ana y'ekegusii, ntwakwanera amang'ana y'ogokwa kw'omonto omosacha, togakoikia ase twagoikia. Lakini bono iga naende twakunamire ntorakora. Ngochi tore gokwerera gochia ime omanye naki inki eke ngiatakeire eke na omogiro, omanyete omogiro iga enga buna richiko, omogiro ne richiko riarenge ri'omogusii. Buna bono, ekero omogaka akure, buna kwaigwa ng'a tari onde bwensi ore gochia nyomba omochie oyio. Abagaka ngoikaransa barenge batata batata barora ng'a oyo eh oyo nere. Na bono ngochia gokumana tore tomanye naki inee, ebiorokererio biokoorokereria ng'a omonto okure omonene igaa ekenyoro eke engaki eyio, mbiorokererio bi biaye nkoba oo ekiagera, ekero omonto akure botambe nkoigwa tore naki, abakungu bagokura, abanto bakure, abana nkorera bare gochia aa kiang'o ebinto bire, lakini nkiorokererio kiare ko ko kobekwa. Ki'omogusi kiaye ng'aki, Eh, bono goikeria abwo, eh, bono omonto oyio iga akwete. Omogaka omochibu one omokoro ng'aki orakwanere eng'ana eye? Eh, mbuya mono eh, omotangasaji, ekero kare omonto agirekire, iga abakungu na abana barabwo bakorera ui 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 jari Buna okure. Tata okure, baba okure, mama okure, lakini Abasacha nababo bakirete, barigereretie, Gagokwa pi, Obee! Obee! Omogusii omosacha kakwanire, Obee! Obee! Igo rirorio omonto oyio bono otebirie abanto bonsi ase bakare ng'a omonto oyo okorire egento ki? Okure. Omogaka aye ng'aki orakwane amang'ana ayio igoro yo ekero omonto akure, ng'aki yare koyara yamanyekana ng'a okure ensemo eyio. Ase omogusii ntwabwate ebirero ara kabere gose ogokura ara kabere. Ogokura kw'omokungu nkware kogera abanto baichane. Oranyore noroamenigwa. Ee, oranyore noroamenigwa. Bono ogokura kw'omosacha, ekero oigwete ng'a obe tegerera ango, eriogi eriacha neria monto ki ng'a neri'omosacha. Aa bono nokong'a nyarebe okorire ki? Nyarebe okure. Bono ekero nyarebe akure, oroche omogaka bono oiranire nyomba osabire etochi, ng'a ritimo riane korwa abwo, bono abanto bonsi abakomobwatia kegima ng'a kai, togende ango tata anyigwete amang'ana asarekire aa. Bamanya korwa oro basare omochie oyio, ekero basarire omochie oyio, igo bamanya rende ng'a egento kiarusia abanto abache komanya ng'a nyarebe okure, Neriogi ri'omosacha, tai buna bono eriogi ri'omokungu agokura bosa igo, abasacha bamanya kominyoka gochia oo, ng'a nomokungu okure. Eriogi riakaminyokirie abanto barwa nyomba neri'omosacha. Tari onde bwensi. Tari onde bwensi. Tai buna bono, bono buna bono ebigori bia bono, enyomba egochia koyia, riko abwenerete gokura agotebi ng'a baminto enyomba yaeire inchuo na amache, gose kwaigwa ng'a chiombe chiaibirwe, chiachire. Ominyoke nekwe rende obogorie etochi. Bono okoigwa ebigori bia bono ng'a nere omokungu ng'a uuwi, bono omosacha okominyoka tomaeti nki okobogoria, na amache okobogoria, ne ritimo okobogoria, Nenyomba yaito rimi. na enyomba yachito rimi, na omosubati oo otakeire akonywa airwe nyagetari. Bono ebirero bia bono mbiri komanywa ng'a mbirero ki, goetera ekegori kia bono. Mbuya mono sana ase okwerera okwo, naende bono kwagerire egento kende kiakunire ekende. Kiainyoire ekende. Abanto mbare ekero omonto nonye ekero akure are ochia koenigwa nabe omoiri, nkoigwa twarenge ng'aki gose ng'a mosubati oyio bwebwaterani takogenda amatanga ayio kiang'o, motoerese ng'a mbanto ki bare gotangwa gocha ase amatanga engaki omonto akwete. Motangasache engaki y'omonto akure, omonto bweboeranetie, iga yarenge riria ekemira ng'a omonto oria ore morito nagende ororo, tari kogenda gotacha amaraba aria ase oboina, tari goika boina ang'e, tari goika sanduki chiria ang'e, iga akobera are ekiagera barenge goteba ng'a bono oyo kaeboeranetie nonye kare omokungu bw'omosacha oyo okure, tari gochia goika aria ase oboina, tari koruta amaraba, ekiagera bare koira amaraba aya gakoruta, ngochia gokwa are iga koyia amakweri aye abase koba ang'e achie gokwa, ka karutire amaraba aria. Iga akobera are na kai, tatacha amaraba, amaraba aya bono iga abase go gochia gotanyora omwana riria agochia kogonkia achie gokwa. Ase gochia gochia bogima. Ee, achie bogima. Igo naki kiare kogera omonto ore. Oyio noyomo Nonya twanyorire omonto orwarete. omokungu ore morito tare kogenda ase Nonya achie omonto gokuna amaraba orwarete aria. tare kogenda ase omonto eh, o- o- okure, iga akobera are. Oyo orwarete nere arabasa kogenderania. Abase kogenda. Naboigo Ehe. goetera obochai nonya nomosubati oyio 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 buna akwameria korutera omogaka oye amaroba, oborito obwo igo bware kogwa, mbware koba mobere, igo bware kogoka goetera aamereria. Basi nabo igo naende, nonye mosubati bwebwateneretie ase ekegusii, nonye eng'ombe nchiare koruegwa, ekiare koba ng'a tiga arasansoka, erinde ararue omote igoro, tomanye gochia koboria eteni ng'a more na gento amo toe. Twaigure baria morigereretie Ndizi TV twaigure na amang'ana naro amange ekero omonto akure, na mbaroo batari kogenda ase oboina gose gokuna amaraba aria y'embera, buna bono twanyora ng'a omosubati bwebwatiraneti nakwo ogoteba, oyo omorito. Kumbe okoba morito oko aye omogusii ondigereti, ekobwate chingencho ara gatato amarieta agotumeka oo. Omosubati ore morito akorwa ng'a iga ebwatiraneti, igo tari ng'a iga ebwatirani omorango ime aa, igo mborito are. Naende omosubati omorito ngoteba bare ng'a iga are omote igoro. Bono ntomaeti gose nomwobo lakini abagamba tobeke buya. Alafu omo okoba morito ndoche kwabwate engencho enene sana, igo ore morito, igo ore omote igoro, igo oreee naki bono naende mwabeka erinde, na ayande amange. Igwa, bono ogochi konyora tore naende naki inee, okoba morito oko. Chinguru chiaye ng'aki chiang'ani, twanyorire ng'a naende na binto binde ekero omonto are morito, tari okoenia omogaka gose koruta amaraba gwoka, na ayande narenge oo, ekero omonto are morito, binto mbire bitari gokorwa ase omochie oyio, goetania okoenia omonto. Omogaka totebi bo. Ase omogusii, amachiko naro ororo omogusii abwate, amorendete, buna omogusii egenete abwate ebiranya, biamorendete, ebiranya na bi'amariogo. Buna bono, ekero togocha igoro y'omosubati gose ase ekegusii buna kware kogenda ase omonto akwete onye yare koba nemete ogotwerwa omwana, emete enche are gotwerwa. Ekero omosubati are morito? Ee, aa, ekero omonto akure, Mete tegotwegwa? ebe naye kware gotwera omwana emete, mete eyio nkware koyetwa, otwere omwana gose otwere monto orwarete, igo kware gokanigwa. Pili, aye oyo kwagenda ase omobere, ekero ogocha kwenga amarwa nyuma amatuko saba ataraera, amarwa aiga are kogunda. Tari koyia. Tari koyia. Eki ne ching'encho chi'omogusii abegete amachiko aye. Tatu, omogusii ekero omosubati are gocha mwao bwana siko, bwebwateraneti, lakini totageti asoke igo. Egento kware gotanga ko tai buna bono erongori etaiyo, riria kare rongori inche are koera korwa nyomba korwa korwa ekerandi, noeire rioka, egento are gotanga gotebigwa, ikaransa agwo baba, oegwe erongori, omanye gochia koegwa amache aya atagete anywe. Tari gotanga koegwa amache, ekiagera amache aya nabo aise komoaka esioro oria onyore okorire ki? Onyore okure. Na inki gekogera? Omosubati bwebwateraneti are gotebigwa ikaransa. Iga are gotebigwa ikaransa asike egetongo keria kere enda. Kusudi ogochia kogonkia okoria endagera matere na omwana agocha kogonka agotokerigwa, omwana oyo agocha kogonka agosesigwa, na aegwe endagera tari kome tari koyeria buya na omogooko ekiagera nkwasigete egetongo eke kere enda. Naki kware omosubati kare goika omochie are gotebigwa ng'a ekanya baba. erinde omanye koegwa ekero obe ekemonwa. Bono tare gwancherwa arie endagera matenena, iga are gotebwa ng'a ekanye, asike egetongo keria, na keroike gotwara omorembe ekero giachire ase obosio bw'ense. Aye oria otorigeretie DCTV, ntagete gogotebia eng'ana yachire aiga naende y'engencho etagete oyeigwe boronge buna ere. Ing'a omosubati ore gotoka bwebwateranetie gose ore morito, ekero akachire nonya na omochie, kare morito enda yaye yakindire kororekana, iga are onye ore gosaba amache tari koegwa mache, iga are koegwa erongori. Naende tare konywa erongori eria gateneine, iga are konywa kera aikanyete aikaransete, Temonucha. temonucha. Bamanyire goteba iga, naro ore koba omoengereria takobwati richiko ri'omogusii oyenyuma tenena, ing'a ekero agocha koibora omwana oyo, omwana oyo ngochia arenge otware emechando, ng'a ekero omwana akogonkigwa oria omosubati oyo are koria endagera matenena, iga are amabere are komotokera, rinde kwanyora rende omwana ekero agochia koba enchagara anyure amabere, ayande asokera chimioro. Igo twasomire naki, ekero ore omonto arenge morito kare, iga aye koria endagera gaikaransete, gakobiara omwana nonye ekero agochia komorageria, endagera naria etari gokora ki? Etari gosoka gose erase korasa omwana. Abana ekero buna bare kare bare koegwa na ekeero, ose koria endagera batotebirie matenena, omwana ekero ekaga agocha komoa endagera na ekeero gose na erongori, erongori eria nabo erarase omwana emoite. Eh bono maenderere komenta bono buna kware komenta. Ekwende eye iga yarenge eng'encho eng'ao enyinge eyio oyominto Sika akwanire, ekero omonto are koba omorito nigo arenge koba omonto bw'amasikani sana. Abagaka baria abanene tarenge gotomwa nonye bono ere iga asikire nonye ngoakwa tare goakwa. Abagaka baria ba kare ngoaka barenge, ko omonto agosire. Lakini bono tagoakwa oyore omorito ekiagera igo nonye na omonto riria kare obwate omwana koboko omoke ekeng'werere, tare goakwa. Iga are kominyoka obwate omwana, obeke omwana ose omogaka oria arase gochia goaka, onyore oakire omwana. Igo iga arenge omonto kare morito iga arenge gosikwa, tarenge gokorerwa macheso mpaka orure omote igoro. Ekero arure omote igoro, Bono nabo abanto bakonya koragera endagera, tari rero abanto bang'itiire batari koa abanto endagera nonya omwana ore koenda bware riria kare nigo barenge koria ebinto bakoragera buya abanto bakoragera ba banywa baria, lakini rero bono ebinto ebire ebiao masikani taiyo. Mbuya mono sana ase okomenta okuya okwo, tiga naende toirane amaete twarenge ase ekerenga kia omonto okwete, omonto omonene. Twakanigwa omonto tare kogenda mbare obo tari gocha buna oyo ore morito oyio twakwanire ake kidogo twamosukirie ake, naende nkobika tore tobwate naki bono eburu engaki eye eburu, bono eburu mambia yaye, imbi nki nki kiare gokorwa? Ekiagera bono igaa noo okorora ng'a noo amatanga bono are boronge bono igaa. Bono igaa, bono igaa abanto nabo bagokwana, bono ekiagera oria okwete otindekirwe, naende. Ebinto biria bono ebigororoki bionsi mbiakoretwe korwa botuko, ekiagera abairi bachire bono abang'ina baria babekire chianga buya onye nomogaka okwete, bamanya ko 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 bono nigo ebinto bono biabeire buya, bono mbari mbabwati bono, na egechuri kiabekirwe ebinto bono biabekirwe ebinto biagororokigwe. Abanto ngokwana barenge omogaka otarachia komenta iga abwo naro omenteranie bionsi mpaka eki ngokoboria. Bagoteba ng'aki? Ng'a chaga mwangane, lakini mwanjanere matati. Matati aya ngoteba bare nomonto okwete. Eki nki bamineti kiaro oko nogokwa, amatati bateba ng'aki chaga mwangane, moche gwanjanera matati. Inki baye ko komi ekiagera onde otogoti na omonto okwete, inki bamineti iga ekiagera egekoba ng'a na embori yarenge enene sana, ng'a chaga mwangane, mwanchanere matati. Inki orakwanere igoro y'eng'ana eyio, na Chaga keri kende kwaye mwangane. goteba. Mwanchane matati. Aa ne omogusii iga akwanete ring'ana eri, okoreng'ania ring'ana rinde ng'a Kenya bamo enyama yachiire rino. Abanto aba konye kobare buya, igo okonyora baregaine, eita bakobuna gose na oboremo, gose babuna etugo ng'a aye chiombe chia mosubati gete naye bweka kwariete, inche tindieti, gose tata ekero atete oboremo iga iga inche. Tong'eti bochieto. Bono bono abanto aba bakamanya koba ng'a igo bareta esegi y'eriomana ria kera rituko. Aa bono oyo gasirire, oyo omwabo. Bono oyo nabo ararengeri ng'a ntachieti aria mbaike ang'e, egekoba nkonye amang'ana ango na korusia. Iga arese kondetera buna neriko. Bono gwacha konyora ng'a oyo konye bangaine bwesoananirie ime, kenga naende gochia nonya nomoroberi yarenge aa, ochire amo basoire kobanga. Eke neke ngaki gogokorekana. Naende bamotegera bono be baria konya bako bakwomana, bono bachire amo naende ngokora ki? Naende nko nkoreta bare omochie ang'e, nonya na omwana orenge kando kwanyora bamoretire ng'a teri bo iga. Inche natigire riomana riria tware kwomana na omorwe ominto, gose nori tata moke, bono ntoigwane intwe tigorakore omoyega oyo. Nakwo okwo bono ng'a takamwanga nimochie gwanchana matati. Matati naro aya bono ng'a ekero obokong'u bwachire, Amatati nogokwa oko bono. Ee, nogokwa oko bono. Omogaka naki nomente gabo kende? Omogaka oyo okwanire buya oribekire buya amatati nekero abanto bono naye amabera aria omonto oyo akure abanto baroche naye gwachire kwabaroresiri konye tori gotacha bwa omonto oyo mokwomana lakini bono amakweri akorire amakweri naro amatati abarentire amo. Bono mwacha gwanchana ng'a yaya bono oyonde ominto nonye konye tokwangana gose noboremo tokobuna gose inki. Yaya bono gakure, tiga twanchane ntobwate mang'ana bono ochire, ekiagera ntaiyo enimo bagochia gochia kwomana bono na nonde oyo oyo oyo. Bono banchana na. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Igo nkaete notegererete aye oria orete DCTV obwansu bw'omogusii ng'aki yaya, abanto ngoika barenge amakweri arete obwanchani. Obwanchani ekero omonto akure bateba ng'aki ooh, bono rende, rinde rionsi oyo mwaete aye nokure, bono aba rende batigara barabwo, tiga obwanchani bobe. Naigwa. Ogokwa oko nkobwate amang'ana ande ime mono y'ogokumia, ng'a ngoteba bare naki, ng'a omonto nare ororo onyore gose ebaitaneke baitekanetie amanyinga nere, bakarwana, bakangana, mbachia goikana ang'e, nkoba kiarenge tinkomanya abagaka babo getutu aa ng'aki barache bakebeke, bagoteba ng'a ngoika yarenge ng'a ataratindekwa. Ekemira nkeria kiaye gokorwa omonto oyo okwete obekerwe ng'a ne ne chinyama gete timanyeti mbatobeke buya, oyo oyo bagoseire nero ochirusia iga ase okoboko kwa egetonda ekochiria, yamanya gotoka ng'a bono osiboirwe, ing'ana eye moyemaete naende ng'aki yarenge. Mbuya mono bwana Siko, amang'ana aya iga arenge omonto nonye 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 na omwana oo, momura onde bwo oro bwo okare bwoye. Nire mwasinyanire, bono nabo okomorama, nere okorama mwonga mwomane igo mwomane Igo oyo noyo bw'okoragereria gokorekana. Okwo nokoragereria. Oo. Bono abanto aba bagocha koriera okoboko akwo egetondo, okwo nokoragereria. Onye oramete omonto gose abe omomura okorama omwana o ise moka, gose abe oyo ise mo obe ise moka oyo okwete, oyo ba ba bangaine basosaine, bono nabo bagocha bateba ng'a. Bono tiga tobanchani baria bare bamwabo omonto oyo okwete, oyo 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 bono okure, otagete korosia oyo aragerereti. Bono abamwabo nabwo bagochia baite embori, barusie chinyama chianda, amagatara, amara, ekeu, egesusuke, riini, enkoro, bamanye ko- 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 konacha nke nke nke, bamobekere koboko, Oyo koboko okwete. kwa egetondo, Ehe. arusie ororo, arie gochia monwa. Abagaaka aba bagoteba, Na bono mwabere, mwabere nere nkona-goteba are ng'a, Yaya, tiga twanchane inche timbwati mang'ana nyabere, koranche omogaka nyabere, twakorire amang'ana aba twanchanire ima, ima narire endagera twarire amo, igo naende twasangire. Ekero arusia okoboko kwaye ng'a noria obwatete, oyo akona-korusia oo, igo bamanya korokwa ba- ba- basangire bono. Igo twanyorire egento getigarete nkeri naki abwo twanyorire na ogwanchana nkwarenge oo. Gose koigwanania abanto ensemo ngeria naki, tatiga ntamanyete atakotobeke buya. Ase ogo omonto oragererigwe, oyo omoragetie okure, bono ngokora bare ekemira eke giokoria enyama eye korwa ase enyama ya egetoni, koria na ogosonsora, na ogokorerana, gose ninki? Koria na ogosanga, ogosanga na enyama eria iga akobeka monwe tari gotakuna, iga akobeka monwe omera, omera rioka. atari gotakuna. Eng'ana eyemo omogaka ndoche ng'a chinsa chiachire. Oyo bono ogotaka oyo ba oyo ogotaka asonsorwe, oyio nigo atagete korigia ng'a oyo omwabo osirire, gose omoamate obo osirire, ng'aki agokora nere abe oyomo obe ase baria bagotebigwa amang'ana. Egekogera, onye tibagocha amo ako aborie buna togosonsorana noyo maraba tagochia koruta, bare rende. Aya. Tagotegererwa mochie oyio ng'a onye abana bare ororo gose abakungu bare ororo, mbakomotegerera. Bono goika batanke gokora egento ogosonsorana aa chinyama echi ariere koboko igaa, nonya okwete, egere chimoe obosibore, na oyo nere asange nabaamate aba batigarete bare moyo. Nere gagotebiwa ring'ana. Nere nere oiranerie. Nere ochanga. Nere ochangia. Tabasa koba ng'a noyomo nere okorire ki? Nere otugutire isiko. Na ogosonsora oko pi anakorokwo ngocha kwarenge ase omokungu oria gotayaya, batiganete nomosacha oye. Nere omosacha gakure mokungu otarenge eka iga aye. Nere bire bire nere omosacha oyo atarachia koenigwa, nere boigo ngokorerwa are ebinto ebi nabo akoenda embori enyenywe, abekire chinyama ekoboko, kusudi chimokoboa arie ero, chimokoboa achie koenia omogaka oye. La sivyo, tagwancherwa aenie omogaka oye. Ase bono omwanchi omorigereria nigo amang'ana naro amakong'u naende bado ndoche ng'a nabo are amarito, lakini nkorayamoreka tore. Eh nkorayarigereria tore kegima ekiagera abagaka berure, naye ekere berure igo, ancha ng'aki Etibi ya Ndizi TV iga ero ase engencho yao, naye naye karue omochango oo, otebe yaya ase gete iga ere iga, ase gete iga togororane, ekero togocha kobwatani kobwatania amo amang'ana aya, etoke twatwarire ekegusii iga isaine, togokonyera ebisaku giaito na abana baito bagocha. Igwa! Obwanchani tari ande bokorwa, obwanchani ebokorwa ase ogosemani buna oka abagaka bagos bago bagogosemia aye origereretie. Na obwanchani nari richiko rinene ande onsi ase oboiko bw'ense, ng'a komwanchaine togoita monto oyio komwanchete, ng'a komwanchaine tokoba tosanga naba nabamino ekiagera obwanchani mbokorete ki? Mboro. Abagaka aba berure, aba ba getutu, na abande mbaroo berure korwa chinsemo ao ao, berure ng'aki yaya tiga tosemie abanto baito. Naye nagotebia enamba nere egoeta abwo ase escreen yao, ase etelevision, ere 0792 192 834. Naye rika rihuko, onye kobwate eng'ana omanyete, gose ase twaenda borogochi ake, eround ende togocha otogorore. Eye ekorokwa Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Kera rituko ria Aramisi, kwanzire ense eyemo na enusu, nabo togokoretera omorori buna oyio omwororo. Bono bono twaikeire omoerio bw'omoroberio omokubi oyo, naende omokubi ogocha, ekero togochi gocha, ntokoretera aya twatigarie goetera ase eng'ana eye yo omonto osirete ase ekenyoro, na ayande amange nare ime. Mpaka ogwesibia ngokaro, rituko ri'okogororokia ngokaro, amang'ana naro, nonya embori ende nkonyanywa yare, naende batotebi ng'a engencho yaye nere riarenge, eye ekorokwa Ndizi TV obwansu bw'omogusii, oyo gakorokwa Papa Siko the Bad, nakwo ogoteba Joseph Nyakundi Siko mointo o Gichana, korwa bogetutu bwa ngokoro Kanyimbo. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee.